Adalah tempat dimana cicak jenggot atau kores bersarang atau berkeliaran. Nah, ini bekas sarangnya ya, kayaknya udah lama, soalnya kores disebut sebagai guntung-guntung, dirapatkan dia kayak sayan gunting. Kalau burung seri lain nggak kayak gini guys. Ini bekas udah lama, udah lewat anaknya kayak anaknya. Masih banyak burung kores atau cicak jenggot di sini ya, alhamdulillah masih lestari.